Alô, Vadi? Karakô. Aiza manao io? Eza nino koa amin'ny andro aligny ty an-tragno raha ty karaha fampely vidéo tsy haiko iny zay tsy agnanaovanao linetinao mbola mangana ia an-tragno amin'ny andro aligny ma tadiavinao andeha ia koa tanao io tanao an-tragno tadiavinao andeha ia sady za ty tsy nefa ikoragna aminao fa za ty hoandry mare koa fa tanoragna anakahy ty tsy andeha laniko ikoragna aminao eto isan'andro Ambesa hely Vadi na 1 minute zany misy ino koa za tery vovonao za tery feonao ary te hitanao mare volankoana ma tsy meteny gasy mare koa tsika mikoragna fa za ty kajy hoandry boko amizay za io mila 700 euro mila lefanao zao de zao ty koa fa ratsy mbola maregny za mila 700 euro mila lefanao zao de zao volanko Vadiko alefako zao ty 700 euro ok mare bonne nuit bye bye za ty kajy hoandry fanitapany misy jery Vadiko tsy mirendra mana tsy mba eny petraka amin'ny mampamatoy la izy oui bébé anao fa afaka tonga fa vitako ny koragna anaka tamin'ny matoela tsy manjary igny tsy andeha hiboaka ok je t'aime mon bébé à plus ciao